Horas madihita saluhuna. Dihita poparan nyoputa Raja Silahi Sabungan Siwalu Turpuk na adong di Provinsi Bantenon. Songon na somal ima na taparsiajari taringot diakaru ni paradaton. Masay gudamdo na hurang pangatusiota ima na mangulahon akka diakka paradaton. Tarlumobi may nanaing si parsiajarota di bagasa Bornginon ima patik ni naunang. At tarsongod dia do patik ni naunangon didok rohan yan asa takasma tapay hutihut asa taatusi akka dia ma patik ni naunangon na so jadi siula honota. Alani i asa tapasaha ma tu ketua bidang adat ima buruta situa insinyur Ersi Haloho boru ni rajai boru siagian dohot ketua bidang adat amata J Naiborhu J Sidabariba boru ni rajai boru siagian asa partikianon hupasahat tami matudamang asa denggamma pasahat damang akka parsiajaran tuhami saluhna butima mauliate. Horas mari hita para deputa Raja Silahi Sabungan Siwalu Turpuk namar hojatu silalahina bulan. Horas. Obar tu materi dari masa ni amata prolog rekin ima patik ni naunang. Di parsiajarata di minggu-minggu nang salpu patik dia puta si jolo-jolo tubuh dari pasatu hita adong tolu jualan nungga tabahas ima akadia ma namasik tu horong ni na patik ni na toka naunang do na sojadi jadi na tulu patigol dari pasa dia puta tu hita iba sada patik ni natoka paduahon patik ni naunang napatuluhan patik ni naso jadi di parsiajarat tanau salpu nunga tapar siajari ima akka dia ma namasip tu patik ni natoka dong taboto akka dia ma namasuk tu horong ni natulun boy menon di parpudi taboto dia ma kesimpulanna terdia ma na paling tibo nilai ni akka patikiate naunang do natoka do nasojari do. Sonari masuk mahita tupatik nioputa ima na unang. Sobalna di pasat patigon marhite-hite akka perumpamaan manang kiasan manang idiom didokon di bahasa Indonesia teh. Unang tak terjemah honor secara harafiah, marang secara gramatika. Alai tak arti mau secara leksikal. Artinya makna manang artian maksud dohon tujuan ni padohani. Akka dia ma na masuk tu patik ni naunangon ta paihuti hukma sada unang ripe pamukpulan bolo talapation secara harafiah marang secara gramatika
Nah dimaksud do ripe-ripe ima milik bersama. Pangupulan milik pribadi. Nah, bolot arti horon dalam bahasa Indonesia jangan dibuat milik bersama menjadi milik pribadi. Imani dokna unang ripe-ripe pangupulan. Maksudnya putar si molo na milik bersama ma unang dibain gabe milik pribadi. Contohnya molo di Paranggulota si Ganopari, molo harta warisan harta rinda tua-tua milik bersama. Unang atong ngalan anak siakangan gabe marlomo-lomo dan gitu. Artinya di son molo milik bersama ma unang dialihkan gabe milik pribadi. Jadi tak kasih dokter putadu kita unang ripe-ripe pangupulan ase ima hebat na ate setakas taboto artinya unang dibahen milik bersama menjadi milik pribadi. Gimana masuk tuh sorate? Nama ngihut abang? Aduk kata nama dok. Unang mamogo jabar nidongan. Ya, tengok dah unang mamogo. Dah, taboto nanti ni mamogo. Molo mamogo artinya mengambil alih. Mengambil alih. Dah. Mengambil alih. Tak kasih dokter puta unang. Mabogo jabar nidongan. Artinya hak ni halak berikanlah talema tapasama tu napuna ate urang di aiton tu dirina. Itu. Jadi tak kasih dokon diorayo puta unang mabogo jabar ni halak. Iya. Artinya orang dibuat hak ni halakan gabe hak ni ba ate. Jadi di sana rekod adalah keadilan. Berkeadilan. Dah, jadi son hata-hata unang. Jangan mengambil hak orang lain. Dah, unang ripe-ripe pangupulan. Nah, nama ngihut dan juk tabige ima unang marhadang naburuk. Unang marhadang naburuk artinya dison ya unang tetap berpatokan pada peraturan manang aturan daleling molonunga adong aturan naik baru. Unang katong marhadang na buruk. Artinya unang batong ikan na salpo inon kan nung adong peraturan na baru kan inon wangin. Salah taringot anggaran dasar anggaran rumah tangga. Saya berpatokan kita dipatokan anggaran dasar salpo HP nongarong anggaran da baru. Kan ini anggaran dasar da baru. Iya, jadi alan ini dokot unang marhadang na buruk. Artinya unang kita berpatokan tu peraturan
na leleng HP peraturan yang baru nunga adong. Kan adong do kan na nunga mupat akka talutuk nunga sesa gadu-gadu. Nunga muba uhum na buruk nungaro uhum na baru kan nunga dong. Jadi artinya ikuti perkembangan zaman. Ikuti aturan yang baru. Undang marhadang na buruk. Ade. Na jujur tapi jala jodol ima ni dokona unang mangalakai abor marduri. Dah kan? Unang lakai abor marduri. Abor talang. Talang. Halang. Asal orang lewat di tatusan. Ya, mau luangin indah boleh sadagang, adong portal. Adong pembatas. Dan itu abor, itu artinya abor. Ate penghalang. Abor penghalang. Ya, abor penghalang. Itu. Jadi mulai dokon tapi kiri dan gitu unang lakai abor marduri. Artinya unang lakai batasan marang pelang na marduri. Artinya songonon. Molo talakai abor na marduri songon dia. Langsung terasa kan itu sugi pati marsuga-suga kan. Artinya jangan melakukan pelanggaran hukum yang langsung kita rasakan dampaknya. Itu kan. Sorai kan tabereng di negara tahun. Nunga godang di son abor marduri di lalu lintas. Adong etle. Oke. Darong polisi di sini. Dan tapak ke safety belt dah gitu. Termasuk abor berduri deh. Langgar mah, orang langsung itilang. Jadi orang lakai hita abor na berduri. Artinya unang baik kita mengalanggar aturan na langsung makorhon pelanggaran ini tu dirita sendiri. Jadi mengatakas nak kini gani akka hata-hata unangon patik ni na unangon dari pasak dia putas jolo-jolo tu butuh hita akka ima unang dan itu manggugoi jabaridongan mangagoi dan itu unang marhadang na buruk unang ripe-ripe pangumpulan dan gitu unang harap nak kini gani datar iman lagi do akka masuk unang mabogo jabaridongan daerah udang marhadang na buruk unang mangalakai abor marduri. Jadi akka berupa kiasan do di pasar opotes jolo-jolo tubuh ate ima pasaton akka patigi. Jadi sekolah talapati mah dia ada masuk na boleh dokon. Unang lakai bu. Abor na marduri nda artinya unang lakai mulai lakai hoi adong dampak na hoho. Ido na dimaksud di siate. Jadi tersongon ima akapatik na di pasat nyo puta ima na masuk tu patik ni naunang. Atik tu kadong nana yang si sukurom muda partikiano di pasat tay matuhamu akka amanami ate. Nalagabe pada sipon pangatusiota. Butima. Aro kira-kira agak songon nagalut ate halana berupa patik do ate. Ate jala pati kope di pasar marhite-hite berupa kiasan ate. Jadi tak arti homba.
Alanido dihita saluhutna amang udakku do amang tuaku mau lihat ya patado koto putta si jolo tubuh na mau leon masai bisuk pasaton akapatik tuhita akka no posong doangin no siutono tate jadi mau lompat dok si dokorota pahita tapa somal mamar hite pati godang ido mau lo daftar restoration terlebih hita na adong di partukuat tanauliot magodoon ate jadi mau matok si dokorot tahu kita unang atong di bekori peripe gawi pangupulan nggak tahu tuh dia maksud di hatai unang atong dia lakai ho abur marduri atau tuh maksud nino dah gitu unang atong mamogo jabar ridongan indah dah gitu nggak tahu tuh jadi hebat nak mentok si dokoron marhite-hite akka perumpamaan manang kiasan ate tasongon imara na buat di patorak kami akka dia na masuk tu pati ni naunangon marhite-hite panorang yang nai bornginon lambar tabba ma parbino tuatta lam tamu to ma so dia hamorau di parbino tuan dia putta si jolo tubuh pas haton akka tonanai tuhita akka nau poso main atau mau lihat tema marsanga patuhatta marsanga mau putara ya sila sabungan marsanga mana kita para putara ya sila sabungan solo turpuk namar hojaku sila lehina bolak horas mari kita horas